Konsekuensinya karena pelanggaran, Nabi Adam melakukan satu pelanggaran, èpakalowar dâri sowarghâ, Pak. Dân kaulâ panjhennengngan, maksudnya dân kaulâ bânnè panjhennengngan, Nabi panjhennengngan kan ta' melanggar sakalè, Pak. Dân kaulâ maksudnya, èngghi, segghut melanggar, terro maso' sowarghâ. Nabi Adam dengan satu pelanggaran, èpakalowar dâri sowarghâ. Dân kaulâ, èngghi, ghi panjhennengngan polè pon, Pak, malè kompak. Ta' ètemmo kalèna melanggar, berarti. Pas terro maso' sowarghâ, kèr-pèkkèr abâ' nèka ta' bârâs, Pak. Èngghi napa bhunten? Nabi Adam sakalèyan dengan satu pelanggaran, èpakalowar dâri sowarghâ. Kadhi ponapa? Nabi Adam lekkas malè ta' bit-abit, dan Nabi Adam ka'dinto atobhât. Atobhât ka Ghustè Allah, sehingga karena sampai ribuan kali sè èmaos sareng Nabi Adam, sehingga dân kaulâ panjhennengngan apal, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Èbuwân kalè, bâdâ ulama sè adhâbu 4000 kalè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala habibina wa syafi'ina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdan wa shifaiha wa nuril absar wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin shalatan tuwassi'u biha alainal arzaq wa tuhassinu biha lanal akhlaq wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Amma ba'du. Ulama'anal kiram, al afadil, para masyayikh, para kiai, para guru ngajhi, tokoh agama, tokoh masyarakat sadhâjâ sè bâdhân kaulâ molja'aghi. Langkong-langkong salèra sè molja Al-Mukarram wal Muhtaram Al-Ustadz Bapak Jumari sè bâdhân kaulâ amolja'aghi. Jhughân Al-Ustadz Ivan, terros jhughân sareng sadhâjâ para masyayikh, para kiai sadhâjâna sè bâdhân kaulâ amolja'aghi. Para ajunan, para rabu, para onjhângan sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, terros jhughân mandhâr moghâ selalu senantiasa dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Sohibul Hajah, Bapak Noval sakeluarga, sè bâdhân kaulâ jhughân amolja'aghi. Jamaatul Hadrah Hidayatul Muflihin yang kami banggakan dan mudah-mudahan dibanggakan oleh Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Aparatur pemerintah, baik sipil maupun TNI dan Polri, Pak Tenggi, sadhâjâna sè bâdhân kaulâ amolja'aghi. Terros jhughân akhina fillah walillah, pembawa acara Al Ustadz Abdul Halim sè bâdhân kaulâ amolja'aghi. Alhamdulillah, asokkor kaulâ ajunan dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Neng è lagghu samangkèn, bâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ èyatorè sareng Bapak Noval sakeluarga kaangghuy areng-sareng mendoakan Ananda Muhammad Noval Rizky sè ampon menghatamkan Al-Qur'an, sè mandhâr moghâ kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ mèlowa syafa'atta Al-Qur'an. Amin, Allahumma amin. Terros jhughân acara ka'dinto walimatul khitan Ananda Muhammad Noval Rizky. Mandhâr moghâ dhâddhiyâghina pottra sè shaleh. Amin ya rabbal alamin. Para tan-tarètan sadhâjâ sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, alhamdulillah, ka'dinto acara duwâ', èngghi khotmil Qur'an sareng walimatul khitan. Penataan, pengaturan, èngghi acara ka'dinto alhamdulillah saè, terutama èngghi penataan sound sareng ponapa, genset ponapa diesel? Oh, ngelos iki. Oh. Ya, kita neng beda api itu kok padam tuh. Alhamdulillah, ka'dinto penataan saè, Pak, èngghi. Dhâddhi panjhennengngan mèrengngaghi ka'dinto jelas, Pak, èngghi. Èngghi, dân kaulâ mator ta' manabi nada tinggi, alias ta' manabi ngraè', panjhennengngan ampon mèreng kalabân jelas. Alhamdulillah, ka'dinto salon ngadhep niki. Kadhâng bâdâ penataan salon ka'dinto neng bun bârâ' pas dâ' bârâ'. Enga' rèng ta' akor. Dhâddhi, ka kaum hadirin ka'dinto tidak diutamakan. Mangkana kadhi ka'dinto penataan salon saè, dhâddhi tetep mengutamakan hadirin, tetep mengutamakan kaum onjhângan. Dhâddhi, èyatorè sareng tuan rumah, ka'dinto ongghu-ongghu dijamu, dihormat, kalabân termasuk penataan sound system dan lain sebagainya. Alhamdulillah. Jhughân ca-kaca hadrah ka'dinto, alhamdulillah, iki neng è langngè' ka'dinto. Ki Ibu ampon mator, ka'dinto, ampon adhâbu ka dhân kaulâ nyo'on sapora neng è attas ka'dinto. Oh, jhâ' rè mon sholawat ka'dinto jhâ' ngolbu', Pak. Manabi sholawat ka'dinto ngolbu'. Alhamdulillah. Mèlana kaulâ sareng para ajunan ka'dinto, èngghi manabi terro ngobatna, terro nambhâ'âna maèlanga rasa riya'. Karena maèlang rasa riya' ka'dinto rèpot, Pak. Riya' ka'dinto ingin dipuji oleh orang. Èngghi. Terro èalemma sareng orèng. Ta' terro èalemma Ghustè Allah. Ka'dinto nyaman riya', Pak. Orèng terro èalemma orèng, nèka berarti rèng-orèngan, Pak. Ko' takon mano' neng sabâ. Orèng ma' terro èalemma orèng. Manusia kok ingin mendapatkan nilai dari manusia, nèka nyamana ghi' rèng-orèngan. Mesthèna kaulâ ajunan ka'dinto, manossa ingin mendapatkan pujian, penilaian dari Sang Maha Pencipta, èngghi ka'dinto Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena yang berhak menilai adalah Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para rabu sè kaulâ molja'aghi, dhân kaulâ nèka ta' biyasa abit manabi tor-mator, Pak. Palèng abit 30 mennit. Karena ka'dinto bânnè acara pangajiân, Pak. Jhân bhâsa kasar, acara pangakanan. Dhâddhi panjhennengngan èyatorè sareng Sohibul Hajah ka'dinto untuk èyatorè adhâ'âr, bukan pengajian. Bhidhâ manabi pangajiân ka'dinto minimal palèng sakejjhâ' sajjhâm pidato ka'dinto. Dan itu pun kalau mubalignya satu, paling banyak dua. Manabi mubalig katello'an, pa'-empa' ka'dinto èngghi jhâ' ngala' sajjhâman èbâng 4 jhâm, kalènger jhâma'an, Pak. Èngghi, sallallahu ala Muhammad. Èngghi. Bân polè dhân kaulâ ka'dinto sareng kaka', Kèyaè Mas Obed ka'dinto selalu maènga' ka dhân kaulâ. Sè ènga' bân mon èonjhâng orèng, mon èpakon tor-mator ka kaom, maksodda èpakon lu-halu ka'dinto. Bâ'ân mon èpakon tor-mator ka kaom, pakon pidato bân tuan rumah, jhâ' bit-abit. Jhâ' bit-abit. Walima'an, èngghi pernikahan, sonnatan, umrowan, hajjiyan, mèlang arè. Jhâ' bit-abit. Palèng abit la satengnga jhâm, 30 mennit. Jiyâ abit la. Apa polè ghu-lagghu. Orèng ghi' entara lako, entara ka sabâ, bân laèn-laènna. Dhâddhi jhâ' bit-abit. Selalu maènga' ka dhân kaulâ, alhamdulillah. Pas dhâbuna polè, "Panyamanin orèng, panyamanin sè apidato," dhâbuna kaka' itu. "Panyamanin sè apidato." Apa polè jhâman satèya. Jhâman cep-nyecep, Pak. Apa polè jhâman satèya, panyamanin sè apidato. Tapè mon bit-abit ghâllu, lesso kèya orèng. Èngghi napa bhunten, Pak? Èngghi, kok. Ini kone. Alhamdulillah, mator sakalangkong atas kejujuran panjhennengngan. Cè' lerres, Pak, èngghi. Bân polè ka'dinto, wah, 30 mennit, abit 30 mennit ka'dinto, Pak. Èngghi, bal-balan bi' 45 mennit, abit. Alhamdulillah, malem bisa menang, Pak. Oh, senam jantung. Dhân kaulâ samangkèn ka'dinto ta' tèdung, alhamdulillah. Èngghi. Ngoca' alhamdulillah, ta' rè-marè. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Sayyidina Muhammad. Sè sossa ka'dinto, Pak, jamaah haji taon dâteng, Pak, èlowangè kuwotana ka'dinto, Pak. Para rabu sè kaulâ molja'aghi, sowal cangkolang. Walimatul khitan, nyalamettè ana' sè ampon lastarè khitan. Khitan ka'dinto para tan-tarètan wajib. Èngghi, wajib. Bagi pasèra, orèng Islam lakè' jhughân orèng Islam binè'. Sami-sami wajib ka'dinto. Orèng lakè' Islam, èngghi. Songghun bânnè namong Islam malolo, Pak. Nasrani, orèng Kristen, jhughân Yahudi, ka'dinto jhughân khitan. Bahkan Yesus ka'dinto khitan, Pak. Kèng pangèkot ta' terro oca'. Ta' sonnat. Asonnat. Lengkap ka'dinto, lengkap, Pak, èngghi, dalam sejarahnya, dalam kitab ponapa nyamana, èngghi kan bâdâ Injil Barnabas, èngghi, bâdâ Perjanjian Baru, Perjanjian Lama, ka'dinto lengkap. Èngghi, bahwa Yesus ka'dinto asonnat, Pak. Èngghi. Karena pajhât lakar wajib. Tapè sapora cangkolang, walaupun sama-sama wajib, antara lakè' binè' kaifiyahnya pasti berbeda. Atau cara mengkhitan itu pasti berbeda. Kenapa sebab? Sèttong, karena bhârângnga bhidhâ. Manabi rèng lakè' ka'dinto èngghi èketthok, kadhi ponapa salèrana, bânnè salèrana sè molja, Pak, salèrana sè ngènyèr. Kadhi ponapa sakèran salèrana sè ngènyèr ka'dinto mencuat nampak ke permukaan. Artèna bhâsa Madhurâna sakèra'a ghânthas, Pak. Ngaonèngè ghânthas, Pak, èngghi. Ghânthas. Mangkana kategori ghânthas ka'dinto dalam ponapa hasyafah. Hasyafah ka'dinto ghi' salèrana sè ngènyèr ka'dinto, Pak. Manabi ghi' bâdâ kulit yang menutupi, walaupun hanya sedikit, pada hasyafah itu, pada helm itu, maka ka'dinto tidak termasuk kategori ghânthas, kodhu buwâng polè, Pak. Sallallahu ala Muhammad. Èketthok. Lah, manabi rèng binè' sami-sami wajib dikhitan, kaifiyah atau cara mengkhitan ta' sami. Off record ka'dinto, Pak, rahasia. Sapora cangkolang. Sanaossa bapa'na dhibi'. Tapè mon sè èkhitan ka'dinto binè', sanaossa bapa'na dhibi', bapa' kandung, ta' ollè nèngghu, Pak, ketika èkhitan ana'na. Ta' ollè. Mangkana sapora cangkolang, aghâma Islam ka'dinto aghâma palèng lengkap, Pak. Sekecil apapun diatur. Aponapa ma' èatur, sekecil apapun urusan khitan, èatur, sopajâ abâ' dhâ' panjhennengngan ka'dinto teratur, Pak. Èngghi. Sopajâ teratur. Mangkana bâdâ tata tertib, ditata biar tertib. Kadhi ka'dinto saè, Pak. Penataan saè, tertib. Coba padâ ghulâ pidato. Dâ' lao', panjhennengngan dâ' lao', dâ' kadra. Kan ta' lebur sakalè, Pak. Sallallahu ala Muhammad. Jadi, ditata biar tertib. Diatur sopajâ teratur dan menyelamatkan. Jangankan kadhi ka'dinto kita hidup beragama, Pak, èngghi. Kita hidup di jalan. Èngghi, entah jalan desa ataupun jalan raya. Garis potè tengnga dissa aturan, Pak. Èngghi napa bhunten? Manabi panjhennengngan dâri Benasarè entar Bâdâbâsa, kodhu lèbât di lao'an garis potè. Manabi dâri Bâdâbâsa ka Benasarè, kodhu lèbât di dâjâna garis potè. Kènè' pola panjhennengngan pas saktè, Pak, èngghi. Tegghu nangghu. Ètata' togel laddhingnga, Pak. Nangghu tegghu panjhennengngan, pas ka Bâdâbâsa lèbât dâjâna garis potè. Ètabrak dâri bârâ', tabrak. Nangghu panjhennengngan bungkol pagghun, kèng ta' dhuli dâpa', Pak. Bâgi la bhunten. Ta' dhuli dâpa', ta' dhuli dâpa', tor bentor malolo, akhèr kèpa'. Sallallahu ala Muhammad. Sesaktè apapun abâ' mon menyalahi aturan, napa polè aturanna Ghustè Allah, teppo, Pak. Èngghi napa bhunten, Pak? Mèla kaulâ ajunan ka'dinto ditata biar tertib. Terutama kaulâ ajunan menjalani kehidupan berbangsa, bernegara, bermasyarakat, bertetangga, ka'dinto sadhâjâ ta' lepas dâri aturan. Termasuk mengkhitan orèng binè'. Ka'dinto bâdâ aturannya. Kadhi ponapa? Manabi mengkhitan rèng binè', jhâ' sampè' nya'-bânnya' ghâllu lowangnga, Pak. Otabâ jhâ' nè'-sakonè' ghâllu. Kadhi ponapa? Khairul umur awsatuha. Ghus-bhâghus kalakowan nga'-tengnga'an. Ta' bânnya' ghâllu lowangnga, ta' sakonè' ghâllu korocengnga. Èngghi. Paham, Pak, èngghi? Sè pentèng paham panjhennengngan, ampon. Èngghi. Sanaossa panjhennengngan bânnè tokang sonnat. Aponapa sebab? Jelas ka'dinto, Pak, èngghi. Terrangaghi lengkap detail. Orèng binè' manabi pas nyonnat orèng binè' ka'dinto sampè' bânnya' ghâllu lowangnga. Bânnya' ghâllu lowangnga sè maksod ghulâ paham panjhennengngan, Pak, èngghi? Manabi korang paham, èpajellasa. Sè akadhi jhângghâr ajâm ka'dissa', Pak. Paham, Pak, èngghi? Cè' ta' patè adhu ka'dinto, èoca'aghi nèng è salong ka'dinto. Tapè kadhi ponapa jhâ' rèng nyamana pon hukum. Manabi orèng binè' èkhitan, sè akadhi jhângghâr ajâm ka'dissa' terlalu bânnya' lowangnga. Napa polè, Pak, korceng krotes, Pak. Nèka akibatnya sapora nyangkolang, menghabiskan napsona orèng binè'. Kan kadhâng rèng binè' bâdâ ta' mana ka'dissa', Pak, èngghi, sè lakè' tèghâr cermet. Ta' mana ka'dissa', artèna napso ka'dinto èlang, ka'dinto kemungkinan besar, menurut metodik dan didaktik Islam, ka'dinto itunya terlalu korceng, Pak. Paham, Pak, èngghi? Manabi sapora nyangkolang, manabi ta' èsonnat, ka'dinto tidak dikhitan, Èngghi, khitan ka'dinto kan qat'u, ngetthok. Èngghi, abahas ponapa polè ka'dinto, èngghi, jhâ' pon ebbeb. Èngghi. Manabi ponapa ta' èkhitan, sapora cangkolang, ka'dinto sapora, saporana. Napsona rèng binè' ka'dinto bisa ngontap, Pak. Rajâ napsona. Kan kadhâng bâdâ'ân rèng binè' ka'dinto dâ' karèna lakèna tatangghâ. Yâ, bânnya'. Astagfirullahaladzim. Ka'dissa' mungkin nyonnatta sakonè' ghâllu. Sèngghâ napsona wap-lowap, bhârteng ka tek-kotek. Ter moghâ pasalamet sadhâjâ, Pak, èngghi. Can sè ghellâ' lopot dâri aturan, Pak. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Para rabu sè kaulâ molja'aghi, lho, sejarahnya khitan ka'dinto, oh, bânnè, bâdâ sè adhâbu ulama dâri Nabi Ibrahim alaihissalam. Ketika Nabi Ibrahim ampon dalam keadaan beribadah kepada Allah, pas bâdâ sowara adhâbu, "Thohhir nafsaka, sucikan dirimu, sucikan jiwamu, sucikan hatimu." Lah, Nabi Ibrahim ka'dinto arebbhân ibâdâ ka Ghustè Allah, mesthèna kan dâlem kabâdâ'ân soccè. Dhâ' kaulâ panjhennengngan orèng Islam, manabi teppa'na ta' andi' wudhu, ta' bângal sè ibâdâ, Pak. Sè asolat ta' bângal, neggu' Qur'an ta' bângal. Apa-napa? Bâdâ iman. Nèka napa bhunten? Lah, Nabi Ibrahim teppa'na beribadah kepada Allah. Sè ibâdâ ka Ghustè Allah, bâdâ sowara, "Thohhir nafsaka, sucikan dirimu." Ternyata usut punya usut Nabi Ibrahim ghi' bellun akhitan, Pak. Bellun akhitan. Bâdâ ulama jhughân sè adhâbu bahwa khitan ka'dinto pajhât lakar mulai dâri manusia pertama. Èngghi ka'dinto Nabiullah Adam alaihissalam. Neng Al-Qur'an sadhâjâ ampon apal panjhennengngan. Di antaranya ayat ka'dinto, Bismillahirrahmanirrahim. "Wa la taqraba hadzihis syajarata fatakuna minadh dhalimin." Awal carètana khitan ka'dinto Nabi Adam. Ma' pas èkhitan Nabi Adam. Karena andi' sèttong kasala'an. Kasala'anna Nabi Adam tidak menyebabkan Nabi Adam ka'dinto hina, bhunten. Menjadikan pelajaran bagi dhâ' kaulâ panjhennengngan. Karena Nabi Adam jhughân manossa. Sallallahu ala Muhammad. Kadhi ponapa dâlem ayat ka'dissa', "Wa la taqraba," alif ka'dinto, "Wa la taqraba," ba alif, alif tasniyah, alif yang menunjukkan makna dua. Artèna Nabi Adam sareng Siti Hawa. Jangan, apa, sareng Ghustè Allah ampon èpakon neng sowarghâ. Ponapa'an sè bâdâ, èr-dhâ'âr, nom-ènom. Coma sèttong ka'dinto, "Wa la taqraba hadzihis syajarata." Jangan sekali-kali kalian berdua mendekati pohon ini. Maksudnya, "Wa la taqraba," jangan mendekati, "wa la ta'kula min samratin syajaratin." Jangan kau makan buah yang ada di pohon ini. Yang kita kenal pohon khuldi, buah khuldi. Manabi sampè' mendekati, napa polè pas dhâ'âr? "Fatakuna minadh dhalimin." Maka termasuk orèng sè dholim. Maksud dholim ka'dinto bânnè menganiaya ka orèng laèn, Pak. Menganiaya diri sendiri. Dholim ka bâ' dhibi'. Dholim ka bâ' dhibi' ka'dinto ta' ollè. Dilarang keras oleh agama Islam, agama kita. Napa polè dholim nganiaja ka orèng laèn. Lah, karena ampon melanggar, berarti ma' bisa melanggar jhâ' rèng nabi, Pak. Èngghi. Èlarang bân Ghustè Allah ternyata masih diterjang. Jhâ' rèng pon nabi, Pak. Sapora cangkolang. Ternyata Nabi Adam ka'dinto ta' kowat, luluh hatinya terkena rayuan Siti Hawa, rayuan rèng binè'. Ma' bisa arayu, saèngghâ Nabi Adam melanggar. Karena Siti Hawa ka'dinto dibisiki oleh yang namanya iblis. Dhâddhi iblis ka'dinto ta' senneng atatangghâ sareng Nabi Adam. Neng sowarghâ itu, Pak. Neng sowarghâ. Iblis ta' senneng atatangghâ sareng Nabi Adam. Dhâddhi mon kaulâ ajunan ka'dinto berarti ta' senneng atatangghâ, ghi' kèra mèkkèr, abâ' rèya katoronan Nabi Adam apa iblis, Pak? Sallallahu ala Muhammad. Singkat kata, singkat cerita, iblis ka'dinto melancarkan rayuannya dâ' ka Nabi Adam. Anapa sampèyan, Pak Adam, ma' èlarang bân Ghustè Allah untuk memakan buah khuldi ka'dinto? Buah khuldi, khuldi ka'dinto artinya kekal. Èngghi, minal khalidin. Khalid ka'dinto, khuldi. Kekal, artinya kekal. Mon empèyan nèka adhâ'âr buah khuldi nèka, maka empèyan kekal neng sowarghâ. Empèyan ta' èbâghi adhâ'âr buah khuldi nèka, karena empèyan nèka malè ta' kekal neng sowarghâ. Mangkana malè empèyan nèka kekal neng sowarghâ, dhâ'âr bhâi. Jhâ' rèng nabi, Pak, èngghi, èghudhâ iblis, ta' mempan jhâ' rèng nabi, Pak. Bukan hanya wali, bukan hanya kiai, bukan hanya bupati, bukan hanya Pak Tenggi, nabi. Ta' mempan èghudhâ iblis, Pak. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Korang-korang iblis mon ka nabi, Pak. Nabi Adam, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ta' meddes, Pak. Lha, Nyama Iblis ta' putus asa, dâ' remma carana, paghun nyarè cara. Oh, ngangghuy rèng binè' sè nyama Siti Hawa. Èghudhu, èghudhu, ghudhu Siti Hawa ka'dinto. Oh, lulu nyama rèng binè', Pak. Èpatawen mèra'an pon kenyol. Èngghi napa bhunten? Napa polè pas èkalongè ngaghi pon ma' terro hatamna Qur'an jhughân tulen ka'dinto ghi. Napa polè pas èkalongè kadhi Ananda Muhammad Noval Rizky ka'dinto, woh, mon ta' pas apargoy, Pak. Rèng binè' èghudhu sakalèyan bân Iblis langsung sanggup, Pak. Kadhi ponapa artèna Iblis ka'dinto mènta bhântowan dâ' ka Siti Hawa untuk ikut aghudhâ ngarayu Nabi Adam. Lekkassa, karna ampon Iblis ka'dinto mènta bhântowan ka rèng binè' sè nyama Siti Hawa, maka Nabi Adam ka'dinto tergoda, Pak. Sampè' akhèrra sami-sami adhâ'âr buah khuldi ka'dissa'. Pon nabi nè, Pak. Iblis ngangghuy rèng binè', Pak. Bisa lulu tergoda. Pon nabi nè, Pak. Mangkana tang kaulâ panjhennengngan rèng lakè' cè' wat-magawat ka rèng binè' la dinah, makè sokot malang enga' paghâr kecamatan. Mon ka rèng binè', bo adâ' kadhâng pola dinah. Nèngghi, berangkat dar-sadar nèka berangkat alako. Bisa palèmana teppa' ka roma tatangghâ. Duh. Nabi pon, Pak, èngghi, sallallahu ala Muhammad. Bisa ghi' tergoda. Konsekuensinya karena pelanggaran, Nabi Adam melakukan satu pelanggaran, èpakalowar dâri sowarghâ, Pak. Dân kaulâ panjhennengngan, maksudnya dân kaulâ bânnè panjhennengngan, bânnè panjhennengngan kan ta' melanggar sakalè, Pak. Dân kaulâ maksudnya, èngghi, segghut melanggar, terro maso' sowarghâ. Nabi Adam dengan satu pelanggaran, èpakalowar dâri sowarghâ. Dân kaulâ, èngghi, ghi panjhennengngan polè pon, Pak, malè kompak. Ta' ètemmo kalèna melanggar, berarti. Pas terro maso' sowarghâ, kèr-pèkkèr abâ' nèka ta' bârâs, Pak. Èngghi napa bhunten? Nabi Adam sakalèyan dengan satu pelanggaran, èpakalowar dâri sowarghâ. Kadhi ponapa? Nabi Adam lekkas malè ta' bit-abit, dan Nabi Adam ka'dinto atobhât. Atobhât ka Ghustè Allah, sehingga karena sampai ribuan kali sè èmaos sareng Nabi Adam, sehingga tang kaulâ panjhennengngan apal, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Èbuwân kalè, bâdâ ulama sè adhâbu 4.000 kalè, bâdâ sè adhâbu 40.000 kalè, bâdâ sè adhâbu 4 taon, 40 taon berarti. Nabi Adam sè anyo'on sapora ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pelajaran sèttong, Pak. Dâri ponapa? Taubat Nabi Adam. "Rabbana zalamna anfusana." Ya Allah, ajunan Pangèran abdhina. Abdhina ampon nganèyajâ ka abâ' dhibi' abdhina. Dâri du'a ka'dinto, taubat Nabi Adam, Nabi Adam ka'dinto tidak menyalahkan siapapun, Pak. Padahal yang melakukan pelanggaran, kesalahan itu adalah Nabi Adam dan Siti Hawa. Atas ghudhâna provokatorra Iblis. Nabi Adam tidak menyalahkan Siti Hawa, tidak menyalahkan Iblis. Sè èsala'aghin pagghun abâ' dhibi', "Rabbana zalamna anfusana." Ya Allah, abdhina ampon nganèyajâ ka abâ' dhibi' abdhina. Ta' nyala'aghin Iblis, ta' nyala'aghin Siti Hawa, ta' ghâmpang nyala'aghi orèng. Napa polè mengkambinghitamkan setan. Akadhi bulân pasa dân kaulâ sareng panjhennengngan kadhâng suka mengkambinghitamkan setan, Pak. Padahal mon bulân pasa setan ka'dinto kan èpèngkot, èngghi, belenggu. Tapè maghi bâdâ bân-abân sè paddhâng bettessa neng bârung. Apa rowa jâina setan, Pak? Jhâreng pon setan ka'dinto kan èbelenggu, Pak, èngghi. Mangkana tidak mudah, jhâ' pang-ghâmpang mengkambinghitamkan setan. Jhâ' pang-ghâmpang nyala'aghin Iblis. Kadhâng setan asarongan. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Sayyidina Muhammad. Jadi Nabi Adam itu tidak menyalahkan Iblis, tidak menyalahkan siapapun. Yang disalahkan adalah dirinya sendiri. Lekkas marè, Pak. Mon abâ' ghâmpang nyala'aghi orèng, aduh, jân lanjhâng itu. Naudzubillah min dzalik. "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana," manabi ajunan ta' nyapora abdhina, ya Allah, "lanakunanna minadh dhalimin." Maka abdhina termasuk orèng-orèng sè dhalim. Jadi dari doa ka'dinto, taubat Nabi Adam, Nabi Adam tidak menyalahkan siapa-siapa, tapi marilah kita segera, secepat mungkin, apapun masalah yang kita hadapi, ka'dinto cepat-cepat menyalahkan diri kita sendiri. Artèna, dhâbuna rèng seppo ka'dinto para tan-tarètan, mon akaluwarga terro serra'a ka'dinto antara suami dan istri, kodhu arebbhu' sala. Jhâ' arebbhu' bhendher. Sallallahu ala Muhammad. Saterrossa para tan-tarètan, èngghi, dhâri Nabi Adam sareng Siti Hawa ka'dinto adhâ'âr buah khuldi, ternyata dhâri satu pelanggaran, satu kesalahan, Ghustè Allah ghi' bellâs, Pak, ka abâ'. Rahman Rahimnya Gusti Allah tetap berlaku sampai kapan pun, tak terbatas. Sekalipun kelakuan nèka sala, èngghi bernilai dosa, tetep Gusti Allah aparèng nikmat. Saporana cangkolang. Nabi Adam untuk khuldi èngghi cekka' neng è lè'èr, Pak. Sèngghâ dhâddhi tèng-candhèngan, Pak, èngghi. Torana gitu. Mara bi' rèng binè' sobung. Lakè' apa binè' soro adhânga, Pak. Ma' mendhul, lakè' berarti. Lan Siti Hawa kaènto adhâ'âr ta' cekka' neng lè'èr, bhunten. Èngghi. Apa-napa ma' ta' cekka' neng lè'èr, saporana cangkolang, karena lè'èr rèng binè' nèka lècèn, Pak. Anapa ma' lècèn? Karena jeremi. Oli lancar. Sallallahu ala Muhammad. Lah cekka' neng ka'dimma Siti Hawa ka'dinto, saporana cangkolang. Cekka' neng è dhâdhâ. Huh, nèka, Pak, ya Allah. Dhâri sèttong kasala'an, Pak, èngghi. Ternyata kadhân kaulâ panjhennengngan ka'dinto dhâddhi kanikmatan, Pak. Coba, Pak, mèkkèr samangkèn. Mon pas Siti Hawa adhâ'âr buah khuldi, pas cekka' neng bughi, kadhâ' masih nyosona, Pak. Èngghi, nah, bhunten. Cekka' nèka, Pak, bânnè sèttong, du'ân. Mon pas sèttong cekka' neng dhâdhâ kan sakutu umur nèka, Pak. Sèngghâ saporana cangkolang, saporana cangkolang, Pak. Mangkana sè ghellâ' kesalahan yang dilakukan Nabi Adam bân Siti Hawa nèka bukan aib, Pak, èngghi. Tapè, wo, nikmat bagi kaulâ panjhennengngan, Pak. Èngghi, coba panjhennengngan ngen-plengngen palèman dhâri bisnis lako, èngghi. Ta' ollè bhâthè co-kocobân bhâreng, kadhâng co-kocobân orèng, la rogi malolo ka pasar. Dâpa' ka compo', Pak, bâh. Papalengngenin panjhennengngan, pasossaèn, pagghun dhi' panegghu'ân, Pak. Èngghi napa bhunten? Pelengngen kodhi'. Coba. Sallallahu ala Muhammad. Ternyata dari, oh, bellas Gusti Allah. Mangkana setiap ponapa bisa Ustaz panjhennengngan mau beraktivitas apapun, kita harus awali kalabân bismillahirrahmanirrahim, dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Bellas Gusti Allah kita. Bagus, baik Gusti Allah dâ' ka kaulâ panjhennengngan itu. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Mèla dâri ka'dinto ngèrèng kaulâ sareng panjhennengngan tetep husnudzon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sesulit apapun yang kita alami, seruwet apapun yang kita alami, tetep kaulâ ajunan berusaha untuk selalu husnudzon, berbaik sangka kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena pastè kaulâ ajunan ka'dinto tetep terros èopènè sareng Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena kaulâ ajunan odi' neng è dhunnya bânnè karep abâ' dhibi', tapè kasokanna Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pastè kaulâ ajunan ka'dinto urusan rejekkè tetep diperhatikan sareng Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr moghâ kalabân barokana tawassul bil Fatihah, kalabân barokana sholawat ala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalabân barokana pamaosan ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim, kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ yang hadir maupun yang tidak sempat hadir, langkong-langkong sohibul hajah sakeluarga, Pak Noval sakeluarga, jhughân potra-potrè kaulâ ajunan, wabil khusus Ananda Muhammad Noval Rizky, mandhâr moghâ dhâddhiyâghin ana' poto sè membanggakan, nyalamettaghin, ngontongaghin dâ' ka rèng seppona bângaseppona dhunnya akhèrat, sehingga dhâddhi ana' poto yang dibanggakan oleh Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Kaulâ panjhennengngan dalam menjalani kehidupan sè ghi' parèngè omor ka'dinto sareng Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala, mandhâr moghâ parèngè sempat, èparèngè kowat untuk memperbanyak membaca sholawat kepada Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jhughân mandhâr moghâ kaulâ ajunan parèngè istiqomah, kompak fil ibadah, langkong-langkong sholat sè lèma bâkto. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Dan pada puncaknya seluruh kita, anak keturunan kita sampai keturunan yang terakhir, kong-langkong Ananda Muhammad Noval Rizky, ka'dinto sadhâjâna mandhâr moghâ èdhâddhiyâghi orèng sè bhâjrâ moljâ dhunnya akhèrat. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Liquwwatil iman wal islam ala thariqati ahli sunnah wal jamaah, nahdi wa sihatul qalbi wal jasad wa afiyatil abdan wal ahli wal aulad wa Muhammad Noval Rizky. Wa likulli niyatin shalihah wa husnul khatimah wa ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammadil Mujtaba sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam al-kiram. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Cangkolang ka'dinto ampon 29 mennit, kaulâ, Pak, èngghi. Mator-mator ka'dinto mandhâr moghâ sareng-sareng ridhona Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga mandhâr moghâ bâdâ ghunana, bâdâ manfaatna. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Atas sadhâjâ kacangkolangan, kakalèrowan bhâdhân kaulâ dâ' ka para ajunan sadhâjâ, langkong-langkong dâ' ka para masyayikh, para kiyai, para seppo, ta' langkong nyo'on sapora sè ta' mangghi bâtes. Ihdinas siratal mustaqim, wallahu yaqdi bi hibadin wafirah lana wa lahum fi darajatil akhirah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.